ang normal borok ya ani se kebang kung media person tong tin prahastyo senior ngi mano media house kotor salung mano borok ni se ani knowledge tongo ang saksa kotor gosmaya borok ni se sadgat tin tinjak all over india gurijak joto kona kona besra saya ini toimbo Liya masase nangka dongo TV ni ojama Jacob deborna koksa bo normal borok boya phong borong salai bo knowledge bu tong sar gatini toibo nungjak phong sana thakai 12 titto berek jak bo ona pengena jotto berai pejak 12 titini toy nungjak obahai knowledge ganang normal borok ya borok se kaisa Takhuk comment khaimani da pohonno hero dongo TV ni slai haise nei comment khaimani obon bota hai nungkha pohonno hero dongo TV ke sila ke nutong habo slai himano bo baikhie sila ke nutong haba comment se pore jamanya as knowledge ganang normal borok gya jeti borok ar bini tamanungjak je kono jaga phungbo bini deramung onek deramung ongo bini ba bini kok thumnai rok dera jangmanu go bo phang go kono kasang kati bai au aibe aise ma project di ayune joto bo waisalai bulongo obono saya bo jengma phang se bo wat su knowledge ganang borok normal borok gya bo ta hai message Porina Rung Liya khabo slai simano sila ke tama khai bo nungla obono kaisa kai jini Takhuk pohorbai Takhuk bisal to joto jaga subasu khai tong jago bok joto sini bong sinia kari bok to tabo kono jase sukjalia bini thani hingai sudo bini likhung punya se suksi pungbok likhung puni rok se hinjaksi awo bini likhung se mapri pung Jacob debormani likhung se mapri pung Takhuk bisal bai Takhuk pohor kono kam se sugya pungbok sudo haya telangka haya na tui se film se thunglai tong sibong bo video khayo rogo lokoni basakango ge sonjana na bo se sakang subasu khaiti bini video upload romani by Takhuk pohani video upload romani soboni sakang soboni ullu porok joto saiman bele nung bele joto nije khur beba kop nije khur knowledge ganang normal borok ya sanai borok nije khur murkho haike kok saitung ar borok no murkho salam na nayo borong salai sakang bose chubaju khaipong borok ko sia deba nungya deba channel la habine ke sobosang video upload ro sobosang tama khai jeto saiman bele pura Takhuk pohani chale binio 10-12 din ul obose bose sakang bonghelo saitung na je lukurung tama khai saitung kai botani bayo haike ongjaka kono saimiya abo to lukurogo saimiya angbo saimiya abo bogoban se saiman se nai bogoban sara ar kebo saiman liya bogoban hike joto kisu saimano sobo bogo hai dokha inka aboni baino ang yasa bini kokno reply rogo punghindi baje punghindi ang video makhaika Takhuk Jacob nung jodi ani video nui to khaiba kisa angno no kono saya samania kisa bokrok no thik khai ka dinini bokrok thik kare dongha kok satani ang mohai kok sakai lukoro ana hamjaknai lukoro ana naislinai obtero wan sogo babe ekdom wan sogo babe nung kongno sadi thanda ke ekdom nini je kono jaga phat thamsi phunmani jole mani ning obahai ke nini nung daito nung hai borok knowledge ganang normal borok ya se obahai ki oi sia nuya murkho haike kok saitong hangkai o ano kosol porasona lekha pora kerei murkho rok tang jaksine kopal obono kia wansuk jadi nung hai porasona ganang knowledge ganang borok obahai ke ongkha hangkai porasona kore rok ano kosol rok tang jaksine obahai ke kok sajane obahai ke tamang jaksine obon baino angno nusago nini onek deramung tongo kisa berenno thike bokrongno thike wansogo babe kongno sasidi onek borok jaket pode hinjai tongo lasime sinja ini tibara sarok dokhago sudo bahai ke indokha hingkai lokoro
ang kok samani jodi se sugya ungaha tonglaha keba ani kisama prodi ba nakat jadi ang mohai korok khana ga ang kiasa kong masaka asukse kai sini ti prasaro jotono hambai ani career nang sacrifice khaika buyang haya